Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus, ntawm no kuv yog Tub Roos na yom. Hmo no ces tsis muaj dab tsi thiab, kuv los hais qhia rau nej tias, no ces kuv yuav pais tua nas na. Xws li kuv rab phom kej no rau rau kuv txiv ntxawm Yub tseem lawv qab tom no yom. Nej ho caum caum kuv txiv ntxawm Yub pais ua ke thiab na. Ob peb hnub no ces zoo nkaus li kuv cov movie na kuv tso tuaj los zoo nkaus li nej tsis pom los yog ua li cas lawm yom. Nej kuj cov los saib kuv thiab los caum kuv kuj yog tsawg tsawg kawg nkaus lawm yom, ua rau kuv kuj qaug qaug zog kawg nkaus li thiab. Rau qhov tias kuv tso movie pais los zaum no kuv tseem tsis tau nyiaj los ntawm YouTube thiab na yom. Hais tas lus tias tsis tau nyiaj los ntawm YouTube thiab, tseem niaj hnub poob nyiaj tso teem internet los yog tias rau npav tso rau saum huab saum cua no xwb yom, kom peb sawv daws tau pom xwb ces yog nej tsis pab saib ces yog qaug qaug zog kawg nkaus li lawm yom. Es thov nej pab los saib thiab pab los caum kuv thiab, leej twg muaj phooj muaj ywg no los ho pab xa rau thiab na, pab xa rau lawv tau nrog nej tau saib thiab os. Ntawm no ces kuv txiv ntxawm Yub wb ob leeg na, yuav pais tua nas puag pem Huab Cuais puag pem na. Nej ho caum caum kuv txiv ntxawm Yub pais thiab. Sij hawm no ntawm peb teb chaws Nplog no ces yog 4 moos tawm lawm na, 4 moos npaim 10 los yog 20 ntawd lawm yom. Kuv tsis tau saib moos thiab. Nej ho caum caum kuv txiv ntxawm wb pais ua ke thiab. Nej ho caum caum wb pais ua ke thiab na, seb puas ntsib nas puas pom tsiaj li cas los mam muab yees yees rau peb tau saib. Txiv Yub rab mas rab ntuv liab ploog na. Rab no los tsis yog kuv rab thiab yom. Rab no los tsis yog kuv rab thiab. Rab no yog uas txiv Teeb rab thiab xwb yom. Kuv txiv ntxawm rab thiab. Txiv ntxawm ntawd ces nws tsis tuaj. Thaum nce hlau ces kuv rab luv na, kuv rab mas yog tua mos txwv kuj mob thiab tab sis mas tua tsis tshua raug, rau qhov tias nws ib lub xwb ces nws raug tsis zoo li tej phom lawv ua tom hoo ngas los thiab ces yog yus tua nas ces ho tsis raug, raug los nas lwj tas yom. Ho rab no no ces phom kej ne, tua suab ces yus ho zoo phoo zog yom, yus tua nrawm zog thiab ho zoo tua nas zog. Tiam sis yog tua mos txwv no kuj paub tias xyov mob puas npaum rab, rab luv luv thiab. Tua mos txwv mob tsis npaum. Rab ntawd ob hnub no me ntsis khaus lauv kuv twb tsis nqa na. Es yog hmo no yog mus tsev ces nqa rab no yog mus sim tua ib teg cas. Ces peb pais ua ke na yom. Sawv no ces wb tab tom tuaj txog ntawm kwj ha no. Xwb kuv tuaj, kuv nyob saum no, pab los sab dawb, hau los hau pas dej no. Kuv twb maj mam tseem pom kuv, qhov muag zoo kawg los sab. Pob tw, pob tw, pob tw. Sawv no ces wb tuaj txog ntawm tsob txiv na. Nas los tsob pem. Ntsuab me ntsuab tom no. Mab no ces zoo no. Tuaj txog na yom. Tsuab no ces lawv twb muab zov ib leeg thiab. Ib txhia nkawd zov mas nkawd zov sab tom ntej tod yom. Qhov chaw no ces lawv twb nyuam qhuav tuaj thaiv tau ob hnub no thiab yom. Tsis paub tias leej twg zov na yom, cov nplooj twb pib tsw li no lawm. Tab sis kav liam, kawg tsis muaj txiv nyob thiab ces lam nyob yom. Ces kuv tab tom nyob rau txiv no na, txiv huab nyab na. Kuv yees cov txiv nplawg ntiag saum no rau peb tau saib, seb puas pom yom. Cov daim daim saum no, nyob hauv xov tooj no cas zoo nkaus li tsis tshua pom li, tsis pom txiv na yom. Tab sis cov txiv huab nyab na, tsob no tsis siab heev, tab tom tua phom thiab tua nas raug raug, phom raug raug xwb yom. Kuv zov tsob txiv no na, nej nrog kuv zov seb ib pliag puas muaj nas tua cas na. Tsob no mas qis. Tsis no ces yuav kaj ntug thiab. Xwm ntxawm Yub twb los nyob nrad tos kuv yom. Ces kuv npaj yuav rov qab pais nram teb na. Yog khoom twb muab tu tas lawm yom. Tau ib tug nas no nkaus xwb. Kuv ces tau ib tug nas no xwb na. Tab tom npaj yuav pais na. Tsis no ces wb tab tom los pais tsev na. Txiv wb tab tom los pais tsev. Vim hais tias yuav kaj ntug thiab yom, ces txiv los tsis tshua xis neej ces wb los pais tsev na. Xav tias yuav zov nas sawv ntxov thiab no yom, tab sis mas txiv tsis xis neej thiab ces txiv kuj mob mob plab thiab ces wb los pais tsev lawm yom. No kuv zov mab ib hmos ces tsuag tsuag zog, lawv kuj twb tsis tau kuv li yom. Txiv mob plab ces nws yeej tsis muaj zog li yom. Ces los pais tsev, nws twb los tos kuv ntxov puag tag kis no 4 moos na yom. Ces kuv thiaj los npaj twj npaj khoom tsuag tsuag li qhov peb pom ntawd. Lawv twb los txog puag nram ib nrab ke no lawm. Ob phom ces muab kuv kwv xwb. Lub ntuj twb yuav kaj lawm na, li qhov peb pom no yom. Ib pliag ntxiv li 15 nas this ntev ntxiv xwb ces lub ntuj kaj kiag lawm na. Kuv txiv Yub kuj tua tau ib tug nas thiab ib tug kwj kwj lwg no yom. Tab sis mas kuv kuj tsis tau muab thaij peb saib li. Cia kuv pais txog nram teb tso yom, mam li pais thaij nram teb rau peb tau saib na. Ho kuv ces kuv tua tau ib tug nas hoob twm xwb yom. Kuv txiv Yub mas tua tau ib tug hoob twm thiab tua tau ib tug ntawd yom. Kuv xim kawg yom, nag hmo tav caij nas tuaj ces tuaj ib tug mab yom, ces nws tuaj av ces kuv tsis tos kom nws nce ntoo, kuv mam ntim mos txwv rau yom, ces kuv cia ntim kiag lub sij hawm thaum nws tuaj nram av nrad es kuv pom nws nrad, ces ua rau nws tej zaum ntshe nws hnov kuv nws khiav yom, ces tsis tau tua, kuv xim kawg. Pheej yuav raws kwj ha los no xwb sab kawg. Sab tiag, sab tiag. Tsis peb mloog deb tshaj plaws li tsis tau. Mas pais no txog nram teb nrad mas mus nres tshuaj noj nrad nrad. Txog no ces wb tseem los so teg ntawm no, ces kuj yog tias wb tua tau nas li no na. Tus no yog txiv wb tua yom, tus txiv no, tus maum no yog kuv tua yom. Rau tus kwj kwj lwg no, tus kwj kwj lwg yog tus no. Loj nkaus tus dav, tus kwj kwj lwg, tab sis mas nws yuag yuag yom. Tus kwj kwj lwg na, tus no tus peb, nws pheej qub qub kwj lwg kwj lwg kwj lwg no na yom. Tus no ces tej niam tej txiv tej pog tej yawg nej cov nyob teb chaws Nplog ces nej paub tias tus no yog tus zoo li cas yom. Tus no me me heev yom. Tias mas nws loj loj, nws muaj hom loj tshaj na yom. Tus no nws tsis loj yom, nws me me xwb. Nas ces tua tau ob tug li no xwb, xub no yom, txiv tua tau tus sab tom no, kuv tua tau tus txiv, kuv tua tau tus mom tom sab tom no. Txog tus ko tw ces kuv tus daj dua txiv tus na, yog nws tsim dua thaum ntej kuv xav tias yog nas txeeb na yom, tsis yog yom, nws yog nas hooj twm thiab yom. Thaum nws tuaj ces nws me me aiv yom, ces yus tsis paub nws yom. Mas thaum yus tua tau ces yus pais saib ces ho tsis yog nas txeeb, ho yog nas hooj twm yom. Peb los saib cov tsiaj uas wb tua tau hmo no na. Ces wb yuav rov qab pais qhov no rau puag nram teb yom, yog nrog pais ua ke thiab. Kaj ntug, kaj ntug twb los tsis tau txog nram huab cua tshuav yom. Ib pliag tom ntej no ces wb kuj mus txog huab cua tshuav thiab. Huab cua tshuav nyob nram hav nrad xwb yom. Txog huab cua tshuav ces pais tsis tshua deb kuj txog nram teb thiab na. Tsis no ces noog quaj zom zaws, dab laug yeej quaj zom zaws puag saum roob saud yom. Peb mloog sub dab laug quaj na. Quaj cuj caum puag saum roob tuaj xwb yom. Kab noog mas tsis no ces sawv zom zaws na, npaj pais sib tw pais nrhiav noj xwb yom. Sawv no ces wb los txog nram hav dej tshuam no thiab na. Dej tshuam nyob kiag nram hav no xwb. Hnub no ces wb tuaj ces zoo nyas li thiab, zoo caij nyoog kiag. Dej tshuam ces nyob nram hav no xwb. Tus dej noj pw nyob kiag nram hauv uas phab tsaj uas pau pau ntawm no yom. Txog ntua tus dej noj pw nram hav tshuam no, no rau nram teb nrad ces mus yog pais ceev ceev na yom. Yog pais ceev ceev ces tsis sib haum pais li 2 nas this na yom. Ces twb ntua nram teb thiab, no twb tsis tshua txog yom. Tab sis mas maj mam pais ces wb pais ntev tsawv twb txog thiab. Los txog ntawm no li yom, lawv txiv yuav qhov teb no na. Lawv lub kwj ha no ib wb hlawv hlawv hluav taws yom. Muab caj qha qhov no saum saud ces yog saum txiv yub qab teb los yog saum qhov hnub peb hawm hlawv teb na. Ces yuav pais phab sab tom no thiaj ze rau txiv yub tsev. Txiv yub pais tom no rau tom no rau pem txiv yub tsev na. Ces kuv mam li pais no rau tim tsev yom. Tej no ces pob tsag nkaus. Raws tus kwj deg no lawm pem na, ces mam mus tawm pem txiv yub qab teb os. Xyoo tas no txiv yub ua. Tawm ces nyob kiag, tawm ces tawm kiag ces pais me ntsis ces txog kiag ntawm qab tsev yom. Sij hawm no ces wb twb los txog ntawm txiv yub qab teb no yom. Ces wb yuav nce qhov no lawm saud, nce plaws no lawm saud, nce tau kawg thiab. Txog ntawm no ces pom ib xub mus daim laus ntawm no, tso peb saib na. Daim laus ya nrog no. Daim laus tau pem no. Cas coob tiag tiag li. Pom nws cov ziab ces yog pob ntws nkag hauv lub qhov do nyob ntug teb no yom. Lub tsob si lav na. Sij hawm no ces wb twb los txog ntua rau ntawm txiv yub lawv tsev no thiab. Txiv yub lawv tsev ntawd xwb yom. Sab kawg nkaus li. Kaj ntug kiag pliag no. Sab tiag tiag. Kuj yog lub qhov muag hlaws tsis hlaws, kwj lwg tus no. Tua tau ib tug kwj lwg thiab ob tug nas. Txog ntua ces pw nthi xwb. Tsis muaj tshuaj ces nrhiav tshuaj rau txiv yub no. Ces yuag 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 tshuav pob txha tus ko. Koj tsis yog caij, yog caij no caij ntuj qhua nws ntawd. Cov peb los sib ntsib no na, cov phooj ywg sawv daws ne yom. Vim yog tias wb pais los ces tua tsis tau dab tsi li, tau ob tug nas thiab ib tug kwj lwg xwb na yom. Peb mam los sib ntsib rau daim clip tshiab yom. ນັ້ນເຈລອງຊອກດາເຕໂນລະນະ. ເນາະ ຢາກໄປດາຈີນເນາະ ລອງມາມົ້ງຢຽງໆ ເຈົ້າກູເຈົ້າພຸ້ງຍືໄປຕໍ່ໃຊ້ ໂອເຄ. ເຈົ້ານອນດາວ ເຈົ້າເຈົ້າພຸ້ງເຈົ້າຍື ເລີຍຮູ້ ຊິເຫີວ່າ ມົ້ງນ້ອງກີເທຍ ລູກຈ້າງຍົງເນີຢາ ວ່າ ເປ ເຈົ້າມົ້ງເຈົ້າລອງເຊີເປສະເດີເນີຢາ ເຈົ້ານອນດາວ ເປມາຊິງຈີໄດ້ຄລິບເຊນະ.